Sesta, loron 21 fulan Agostus, tinan 2026, Asosiasaun Juventude Hakbiit Justisa Timor-Leste halo lansamentu planu estratéjiku ba tinan 2027 to'o tinan 2031. Lansamentu planu estratéjiku ne'e hala'o iha salaun Azhar Farol, Dili, hamutuk ho parseiru Plan International, ChildFund no Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl. Prezidente órgaun administrasaun Asosiasaun Juventude Hakbiit Justisa Timor-Leste, Jefreus Lanico Santos dos Ricardo hateten, planu ne'e atu haforsa kapasidade no mellora jestaun institusionál, haforsa parseiru internasionál, Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl no sosiedade sivíl, levanta problema sira ne'ebé komunidade Timor-Leste enfrenta. Faze ne'ebé mak hanesan ohin ha'u ko'alia, i ba futuru, ami nu'udar joven, ami nu'udar foin-sa'e, ami kontinua komitmentu atu realiza ami-nia mehi, ami-nia metas, ami-nia planu ida-ne'e, tuir ami-nia vizaun, misaun organizasaun nian. Tanba hanesan ohin ha'u ko'alia, ami nu'udar grupu joven no foin-sa'e ne'ebé mak foin eziste iha tinan ne'e, i ami la halo buat barak, maibé ami mós la signifika katak la halo buat hotu-hotu, ami halo buat uitoan uitoan, no kontribuisaun sira-ne'e mak ami halo ba ami-nia komunidade sira, hanesan voluntariamente halo atividade iha Dili, iha munisípiu Likisá, munisípiu Aileu, Ainaro, Manatuto, Ermera, no ami mós lori ami-nia membru sira ba halo vizita ba instituisaun Estadu sira. Tanba ne'e, ami kontinua komitmentu ne'ebé mak maka'as no forte hanesan joven no foin-sa'e, atu bele trasa ka kontinua halo ami-nia planu atividade sira, tuir ami-nia planu estratéjia ne'ebé mak iha. I no Fatin hanesan Deputy Country Director Programa Plan International, Jolmiro Isaac Manuel reforsa hanesan parseiru iha komitmentu hodi kontinua harii kapasidade organizasaun iha rai ida-ne'e. Maka ami-nia parseiru Youth Led Organization ida naran AJTL, sira lansa sira-nia planu estratéjiku ba tinan 5, ne'ebé maka hahú agora to'o iha 2030. Plan Internasionál, ami iha komitmentu servisu hamutuk ho Youth Led Organization, organizasaun ne'ebé maka lidera husi juventude sira, ida maka AJHJTL. Agora daudaun Plan Internasionál servisu hamutuk ho organizasaun 20, no iha komitmentu atu kontinua harii kapasidade liuhusi organizational capacity assessment no organizational capacity development, ne'ebé mak tama iha ami-nia planu prioridade. I AJHJTL avansa liután ona, ohin sira dezenvolve ona sira-nia planu estratéjia. Sira iha kapasidade, sira iha dezenvolve ona sira-nia koñesimentu sira, no agora daudaun sira hakarak tau sai hanesan estratéjia ba tinan 5, ne'ebé foka liu ba área lima ne'ebé mak sira iha, i Plan Internasionál, ohin ami afirma mós ami-nia komitmentu katak ami sei sai hanesan parseiru importante iha implementasaun planu estratéjia. Tuir observasaun Timor Post iha lansamentu planu estratéjiku ne'e, partisipa husi reprezentante sosiedade sivíl, parseiru nasionál no internasionál, governu, liuhusi Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl no sira seluk. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post.